Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka 45th Day Training Program for Development and Employment nakabenta kisamla kalakot no menta kasngi hakajing lang kabalapan long ha chut waku indoor sports hall. Hakani kasngi lawan manyadan menta lang do MP Karaja Sabha Dr. Wanway Roy Karluki kumukongsan hakajing yadan lang local MLA jongka 2 Jawai constituency wailat miki shilla kum usembut kongsan. Hakani ka training ni ka business startup la bay pisado MLA uba shilla hakba yau ni ka nong job kinyora ay kasong pisa wa arlak tingka kum ka baiseng yakakam kaba kila jiet yakabala jiet de kinong bisyar na kisanwat kibalawan siya kamat na ki henry upawngot kibala siya jiet siya kani ka training. Kum taha kani ka sngipin kot ya kani ka program hadian balak mi barpit benya ya ka matray kam jong kini kisanwat kisamla la menjur ya ka samla Violet Rose talang kabana kimusnyang kum kanong job ya kani kasong pisa. Kasamla Violet Rose talang kalawan ra ya ka matray kam halor ka rukom ringap da ka thong ban pendan kam ya ki jingkle babun jad ya ka ngam. Bat kanwan ra ru ya ka jing mentoy hadian arsnam na ka jing seng ya kani ka kam bat ru pendap ya ka ram na ka bang. Oh hai pet borok sanun mudiok i tau kam ma waila du anak tadi dewo bo plai ku kani ka anak ewo man kam ar thausan tengka yong hirubai ambuni menre koi mendapai kini na diu yo kini cedi o omli dehan dia ada krek sitong ada kutimut em kini lai ada cimpika haga ketin yang tip kenmo no kenmo kiu he yang i kini start up on ketin preng ndrai he yang i na chwa na kenmo ba ni chwa nei ba ki bru na chwa na chwa ko kre business na ong ki he sanki start up with sanki ko kaman le u ma ko pai yang gayung sanki di persau lene upa kabai sanki di konyo hago yarap kiti hikai kiti kamon ukre teknik startup ustang mawaila di kasni ekubulai sorkar wa yakni jimur hakwa kamon wanra na bijingkela hag jimur di perkat jong ikena kendo kenika sistem wahab kami ngahi muka to kini sistem to kolonial sistem yang keren koyohi lenyap kawasan snap delai beroi hendrai delai beroi negeri sistem keren berhab ke sistem yang education yang ini hadu kini sini hak state yang ini negeri India dangman kejuk ke sistem wa warra kre haipor house nem khat pras pa khat le ile penman yang wow organizer jadi program ho gomi to kamu do om bitne ki he kiwa haka sor chwai ki to maximum ki problem leni nongwan changa nongwan kerpa yang to ni minta kam sorka kate to obi go ara ke jumai tinggi yang mana ke jumai yang mana you to hapo sor tuai yang maximum di kontrol yang itu udah start aktif but kam jule naga yung besen le to udah do nal ni do kate coba mentok sedang ni naga kam business kamu di ubi teknik presentation maximum nagi sakali teknik presentation to so the presentation to below 10 lakhs investment kejung perlu what kata dengan 10 lakhs le 70% ke bank component udah ready ni lah ni terlebih persen le kejung irap dengan you persen dengan you scan ni opportunity lega na penjok hiyo ya di kontrol yo konsulensi ni yang berilum jadi TV kam khawa chin TV ki kam implement ki hak penggerak kam ki kau mohon use XSF boy bu api kedukan yang pi kau kian pun bol bi di dong kre
Lani ika competition ko every market. Ladang ale ini krep already so many competition are already available in the market. Kita ki bonjai, yuda ini juga he export kyo ibu de batai ini. Teh oh kagajing sedang yang nganga membudo. Memboy berkata cuma muri oleh kami ke general training program. Oma cuma pune kami training program. Tangki ibu jo yo berkata no yo sarkar le le ye. Memudam. Le training program lempa kadiga DDUGKY MD private institute EAG training program. Dapat le. Tang yo ini program dan sedang dan join dan chongchin yo cibon kenya gitu di classroom. Tang kadang lain nang hian. Yoi kai ki mo mati kadang thang nang lut. Tenai ke daw akan berkata ingat di kau le ini. Kenang ini ki kena une ki kado so kausan singi. Plus untuk buat dan higi tai jingi kai iwayo ki tai ki resource person le din tan ni kai. Ko kai ta ko le o kenang yo yapi. Yo yapi dalade. Nalor buat ini training nama apa yang benar kopi ada yang email de to one export ki dan kamu tu sakhi finni orang itu ki sanmut itu ki top party ki participant itu ki top 5 desnya pi negro kom batai ki desnya pi kamu ki deman expert dan tim ki ngani Jepang nomor Jepang yang itu ki. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.